Good afternoon, Damarian, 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 Damarian. Kumusta po sa tuyang hapon? Kumusta po kamuga boss? Kami po naglaom na kamuga boss. Ayos! Welcome po mga tugang sa programa niya tong Pinky on Mo Baby. Kumusta po sa tuyang hapon? Happy Fiesta po, as in Happy Bispera kan Fiesta dyan po sa Banwang Daraga. May mga birthday ko niyan. Happy day, happy day, happy day, happy day, happy day. Kumusta po ang sa tuyang aldaw? Kumusta po ang sa tuya mga tugang na mga may birthday ko niyan? Happy birthday. Mag-text tabi sa 0928-777-5548. May mga birthday ko niyan. Happy birthday. Kumusta po ang sa tuya ng mga alaw? Uy, sa mga birthday celebrants natin, maray na hapon po sa Indogabo. Ay, may mga kwantabi dyan ha. So sa tuya tabi ng mga travelers, maray na aga po sa Indo ngamin. Mga birthday celebrants natin. Kumusta po ang sa tuyang alaw? May mga oy, so mga kwantabi So mga kwantabi ngon yan, mga kababayan niya to dyan ng mga may okasyon. Enjoy! Tabi sa Indogabo. Kumusta po kita? Mga tugang para po sa mga reactions, as in mag-greetings ngon yan na pagkahapon. Mag-text tabi sa 0928-777-5548 o kaya po sa 0966-203-0034. Yan, ha? O yan, tabi ang mga pwede ninong i-text buda mga reactions hindi po sa satuya na programa taod-taod. Igo mga tugang kita ki mahiwagang tanong. Igo tabi kita ki mahiwagang tanong.
Kumusta tabi dyan? Diyan mga sa dalagang ngunyan, may Mardi Gras. Yan, Mardi Gras. Igwa ngunyan ki piga po dyan mga tugang na Mardi Gras. Yan, igwa na tabi ki costume parade. Dyan po mga tugang sa munisipyo Candaraga. Kaya po sa mga kuha natin dyan, mga travelers natin dyan, sa tuya, tabi na mga travelers dyan, tabi mga travelers natin, mga tao na nagdaw tabi nin magkanigong kuan lamang ha, dito sa tabi na relax ha, dito lang na relax tabi, baka magkaigwa ka mo dyan ki puta, siyempre nagsadit po dyan ang tinampo, mga tugang ta dyan po sa binitayan sana, pwedeng agihan, sarado tabi ang tinampo dyan, mga tugang sa Kahalaban kang Rizal Street po sa Bicol University hanggang po sa may Shell gas station. Sarado po iyan ngunyan. Mga tugang na tinampong iyan. Kaya duman sa natabi ka mo pwede, mga tugang na mag-agi sa may partikan binitayan. Diyan po sa may partikan Tagas. Asin po dyan mga tugang sa Duterte Highway. Yan ha. Duterte Highway. No? Kung halimbawa ka mo mampaligas pakuan Sorsogon, di na ka mo umagi sa kung hali ka mong ligaspi, di na ka mo umagi sa kuan sa may Bangkiruhan, sa may Albay District, luwas po ka mo duman sa Barangay Sugoy. Kung ka mo man yaon hali ka mo diyan sa 3rd District kan Albay, duman na po ka mo sa may party kan Tagaytay umagi. Tagaytay area. Kung bako man sa Tagaytay, luwas iyan diyan sa may Tabon-Tabon, digdi na po kamo sa may Malabog, igwa kiagan sa may Bulangan baga, sa may Bulangan. Igwa tabay diyan kiagian, diyan na po kamo, mga tugang mag-agi. Luwas iyan duman sa may airport, sa may BIA. Kaya tabi duman, ha? Yan tabi mga alternate road na pininong agihan. Mga tugang kung kamo tabi mapasursugon buda kun hali man kamong sursugon paligaspi kamo dumang kamo sa Sugoy dati o sa may Anislag umagi kung kamo man pa dumang kamo sa 3rd District Panaga kamo diyan na kamo magliko sa may Kwan, diyan na kamo magliko sa may Tabon-Tabon, luwas anduman sa may Tagaytay kang Kamalig Albay. Sana po igwa ki Kwan, sana igwa ki sana igwa tabi ki sana igwa tabi ki nakabantay duman nganin na day nabubuyo asa tuya tabi na mga kababayan na mapamaluwas pasiring po duman sa 3rd District kan Albay. Alright, good afternoon kay Ma'am Tet. Good afternoon yan po sa Rabax, yan Animal Bite Centers, yun, mga friends natin dyan sa Rabax Animal Bite Center. Good afternoon po sa Indugabon kay Hana Amor, good afternoon. Elena Valenzuela po, good afternoon. So kapos tabi dyan ng mga kwanta, mga kababayan, na nakatutok mo niyan tabing pagkahapon. Okay? O digdi na kita mga tugang sa mga digdi na po kita sa mga digdi na tabi kita sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Digdi na po kita sa mga samno, madali lang ta. Hilingon tatabian mga pwede tang mga samnungo niya na pagkahapon na pwede nindong mapakinabangan. Pero todo lang, mga tugang mananaw, tabi kita ki 100 pesos na load sa magkakahula, tabi kang mahiwagang tanog. O ni an sa tuya, madali lang ta, medyo nakwanso sa kuya tabi na gamit madali lang hata yun ay garyaon digdi ay nang yapigaan na po boy nga ya boy sabi digdi a red meat is not a health risk. New study slums years of paano kan ang red meat baga ang sabi ang red meat tabi mga tugang haloy matunaw kaya baga kung ngaya halimbawa ngaya kamo makaon ki mga ki karne di ba ang pig recommend tabi kan sa tuya na mga eksperto may kinaraman diyan iyo tabi mga tugang ang pig-recommend dabi dyan, iyo po an white meat. Anong white meat? Ang white meat, iyo po yan na karneng manok. Yan. Iyan tabi na sira, white meat yan. Iyan tabi na iyan tabi na ano pang white meat?
karning orig, red meat iyan eh. Di ba? Red meat iyan. Basta sa mga klasifikado, mga tugang na mga white meat. Yan. Yan ang sabi. Pero yan kaya na mga red meat, arog kang baka. Ang baka baga, sabi, pag nagparangkok ng kaong ka ngayang bulalo, makusugon ang lawas mo. Gari o tikman. Ang aram ko dyan, tabi kwan, ang aram ko dyan, ano yun na, gari pampakusog tabi Jerome, yan ang piga-apod na soup number 5. Aram yun na soup number 5. Anong laman ka na soup number 5 na iya? Ang lalaki da kang pag minakaon da, makusugon da Gari da mga tugang naguguyod ki kabayo, ki kuan, ki pababa. Excuse me po. Ang lalaki na pag minakaon kapig apod na soap number 5, gari da mga tugang naguguyod aki pababa. Ako sulit. Hindi kung totoo man iyan. Na, dahil man ako nagutubod ka. Ang aram ko dyan, so, di ba? Garo, di ba? Garo marai, garo bata. Ang matakotong kayo dyan sa karning baka, iyan na so sebo. Yan ba na sebo? Matagasunong pa dan. Pag duminalagan sa dugo mo yan, iyan databi, di man basta-basta iyan natutunaw. Na minaresulta para po magkorta mga tugang an sa tuyang dugo. Daw ni gari may mapaliwanag. Hello, good afternoon. Good afternoon, Idol naman. So mga namatik sa mo sa soup number 5. Yung may totoo man yan? Kung mas masira pero niya totoo istorya niya Oo. tungkol sa sanguya. Ako na-experience ko na sa mga abi ko mga matibayong kumaw kay soup number 5. Oo. Basta ako nila ako soup number 5. Pigdo magalagan mga ako binta. Latasunta kang sarawayon ka dyan. Baka utik man yan. Latasunta kang salbatana ka dyan. Sarawayon ini, oh. May edad na si Pampasaway na. Sabi ni Edwin, ang pinakamagusog na, soup number 6. Okay. Pwede. Ayan, tumang-gitara magkita kayo kay Edwin na naman. Soup number 6, daan the best. Pero anong yaon sa soup number 5 na piga? Sabi, anong laman kaan? Aram mo dyan ang laman ka na soup number 5? Aram mo ang laman kaan? Apo talo si Ate Shara kung aram niya ang laman kan soup number 5. Dahil mo alam ni Shara iyan. Pero pag minakaunda ka na soup number 5, garo, kwanda may nadurulag daan. Hello? Pasirama. Pasiguro. Masira mo doon pero ang laman ka doon nasukang baka. Okay. Special lang. Siguro nila ka mga edad na kaya naman doon sa mga restaurant na yung nagitipo ka. Isang order. Soup number. Masira mo dahil yan. Pero ang aram ko kan busing, igwa kipan salida dyan, sabi, so kanda tabi busing, supig ko ka baga duman sa kubra? Ano? So kubra baga, gara piglugo man sa sarong bagay, so linugo man kayo, daan na ang epektibo? Gero dami go kubra? Ay na sa imo? Sige na. Awin na. Alright. O, hindi lang sa turtul na ururur nga niya napon. Sisi ba nagpasunod ka na sa imo, Jerome? Ika nag-type ka ni? Sa nagpasunod ka na sa imo? Alang man si Shara, garing posible yun man si Shara nagpasunod ka na sa imo? Sino nagpasunod sa imo? Alangan man na. Garing posible yun man kung Shara nagpasunod ka si muna. Piling madagitan na na tsa Salome. Alright. Oni, didi kita sa mga samno, turtul-tul lang ururunta. Skills that will pay you forever in life. Yan, di ba? Pwede tama si Tito mo, Noy. Pwede tama si Tito mo. Pwede tama si Tito mo. Pero ako di ako nagbalo kaan. Palibas, aki-aki pa man ako. Pag nailing ko si Bossing Randy. Si Bossing Randy na Liron, magurong kaming doa.
Ano yun. Tayo na kwantor tatao siya ka. Alright. Ano da tabi mga tugang an mga skills na pwedeng marayang abutan mo? Valuable skills that lead you to success. Yan. Ilingon mo, look at that mga tugang ang success in tao. Ilingon mo tabi mga tugang ang success ni midbinon si Cassandra Leong. Salbata ng buenas kibabayi, bata cuteon pati siya. Giri pati pirmi man sa nakakaon mga tugang kisop number 9. Sa totoo lang, nakyutan man ako kay Sara, anito? Cassandra Leong. Nga ako, kung daragay ni soltero ako, pwedeng rimatin isa ko. Anong skills, at sabi, mas ka anong tali kan mga senador, paghihapot kan mga senador, si simbag, bako napipikon ng mga senador, anong yan tinapusan mo? Ay, saan ka ngayon nag-high school? Your Honor, pwede pong hindi ko pwedeng sagutin. Nakatapos ka ba ng high school? Ay, hindi po, Your Honor. Elementary? Opo, Your Honor. Saka baga. Sabi kan sa rong congressman, sobrang yan tali mo, adi. Genius ka nga. Di ka nga nakatapos ka high school, milyonaryo ka. Yan ang pick-up na success. Ako nga ni, kikalinturon akong kakahanap ko nung gigibuhon ko tabi. Di ako, inda, paano daw ini? Alright, sabi ni Amigong King, good afternoon, Migo. Mas lalong makusog ang soup number 8. Ay, iba mampalan ang soup number 8. Uy, pigakaonan, Migo. Grabe. So sa buaya. Paano maghanap po ng salbatan ng agon? Sa buaya yan. Ano marautong nga? Sige, inda. Gari, so sa buaya daan matindi. Pero gari mas matindi dyan so sa kabayo. Inda. Pagkapot. Pagkaray nga ni King. Kung pagka-apon-apon si mo na bata pista dyan sa daraga ako naglag sa utak mo. Alright, ito. Sabi, success na tabi sa career as in personal life involve more than just hard work and dedication. Pero kaipuhan da tabi dyan ang skills. Yung mananggad, ano? Kaipo, ilinga si nga na ito sa mayor. Si Alice. Si Manay Alice, lumaki lang sa farm. Igwa siya ki helicopter. Perangal daw sa Hong Kong, Singapore. Grabe ang kanya. Grabe ang sa iya mga tugang na skills na na-develop niya. Naging mayor. Kaipuhan da tabi mga tugang ki skills na kaipuhan mo lang i-master yan, magkaigwa kang abilidad para mga tugang sa pag-asenso. Nailing mo na yan. Maski anong tali mo, maski anong abilidad mo, kaipuhan mo lang databi na i-master. Ilingon mo may mga tawong matali, pero matibayon sa computer. Matibayon mga tugang sa internet. Dumanan sa indang success sa buhay. Maski umiskwela ka ki-doctorate o kung anong tinapusan mo dyan, maluluma ka kung dunday mo databi pwedeng magbagamit ang sa imong skills. Alright. Anong skills na? Number 1, public speaking. Yan. Best ka. Matibay kang magtaram. Matibay kang magtaram. Professional or personal life, talented ka sa pagtaram. Knowledgeable ka sa mga bagay-bagay na pwede mong itaram. As in, igwa ka ki expertise para makuha mo mga tugang atensyon kan mga nagdadangog mo. Igwa ka ki espesyal na abilidad para tabi makumbinsi mo ang mga paradangog mo. Ana po da tabi kan abilidad sa public speaking, dapat ang nagdadangog mo kumbinsido. May nag-speech dang sarong kandidato. Mga tugang, maray na hapon sa inyo nga, amin.
Maray pa si Sarah, pig-take out ko kasi agong pagkaon mi duman sa ko. Naling nga kwan sa kahidalian mi naman. Grabe kaya sa istorya ni kwan ni Karen. Nagkaraling naman ko si Sarah kan. I-take out kanya ko si Sarah pagkaon. Diba? At iwan ang marayang kanak. Bilibon ma. Kunutunta ka dyan, Sarah. Piglansi mo naman ako. Alright. Now, sag-type kayo ni Jerome, ikaw si Sarah. Nag-type kayo. Sag-type kayo ni. Kaya si Sarah talaga. Basta na sa Lunes, regalan ko naman ang mga duwang baduya. Alright. Iling ba, di ba? Isa rin na tabi na gift para ikaw mga tugang maging successful sa buhay. Matibay kang magtaram. Bako, gabos na tao, gifted. Mga tugang kansiring na bagay. May mga tao tabi na gifted, mga tugang pagabot sa arog ka na bagay. O, ikadua, dapat da mga tugang may pig-apod kang consistency. Consistent. Tanungan ng consistent. Anong Bicol kang consistent? Gero pirming iyo. Ano pa daw tabi, Ate Shara, ang Tagalog kay ni Buda Bicol. Geri pirming iyo. Consistent. Pirming, alibaw nga sap nag-programa ka, dapat consistent ka na pirmi kang yaon. Pirmi kang yaon. Dapat day ka nalilate. Ngunyan na hapon, pasensya na ka mo, nangiturog ako. Nangiturog Salvatan. Dalama ako ni Jerome Pinoco dyan sa kawan, sa sofa. Consistency. Ang anong man natabi na pigigibo mo, dapat consistent ka. Yan. Bako pa bago. Pirming iyo. Yan. Sabi da kan so, may nag-abroad mga tugang na lalaki, haling abroad, haling Saudi. Pag-uli, siyempre, pag-uli niya, sagom niya, gnamis niya kimaray. Sabi da akan agom. Di, siyempre, mag-agom ba ya? Siyempre, makaturog sila sa kwarto pagkabanggi. Kung ano-ano so ginibok ang lalaki sa agom niya, sabi din kan agom na babae, agom, namaguhan ako. Tama na yan ang mga style mo. So dati sana. In anything you do, dapat databi consistent kang perming tamang abot mo, consistent kang nagigibo mo ang trabaho mo, consistent ka mga tugang na ngaya ini ang gigibuhon mo, consistent ka sa pag-uugali mo, may determinasyon sa buhay. Consistency is very important. Yan, di ba? Being consistent daw is an incredibly valuable skill that can make a big difference in your life. Yan. Kami kayo ka nagduman sa US, magduman may sa radio show, may nakasurat duman, nakulaon na kwan sa entrance, consistency. Yan. Dapat sa broadcast, consistent ka para mga tugang, umasinso ka. Alright, ito. Walking away. Yan. Sabi ang saro databing tip is walking away. Kung ka databi nag-commit ka mga tugang sa sarong tao, but knowing when you walk away from situations that become harmful or unproductive is equally important for maintaining your well-being and balance in life. For example, databi, dulagan mo databi ng mga taong may mga negatibong pag-ugali. Yan ang mga tao mga tugang na may negatibong pag-ugali. Bayaan, di ka na magpara-entertain ka yan. Yan ang mga tao na daiman sa ibong magkakatabang. Di ka na magpara-entertain ka yan. Di ka na kan asikasun mo databi, sumakakatabang si mo na matatabangan mo man siya. Yan. Yun ang tabing ibuhos mo. Sumakakatabang si mo na makakatabang man siya. Yan. Okay? Acting independently. Yes. Dapat databi, matuto tayong maging independent.
dapat matuto tayong maging independent. Yan. Seeking assistance, kita tabi ng mga tao, dahil daw tabi kita makuha, dahil tabi kita masupog na maghagad din tabang. Ano ba kaya? Nasusupog na maghapot? Ano ba nasusupog na maghagad ki advice? Dapat databi kung gusto mong umasenso, dai kadaam masupog na maghagad ki advice sa sisay man, napigiling mo na makakasuporta sa gibo mo. Bako iyo, Ronald. Kay puwan databi, ano ba garing? Grabe ang pagtubod sa buhay, habo ng mga tugang na maghagad ki advices, etc. Pero ang tao habang nagugurang, habang nag-iedad na, importante tabi na naghahagad kang advice sa mga tatao in everything you do. Maski katabi matibayon ka na, maski tabi may mga successes sa buhay. Importante tabi na naghahagad ka tabi ki advice. And aside from advices, kay puhanda na igwa kita kipigapon na mga collaboration, mga tugang in life, collaboration with others and asking for support are key success of skills. Uyog-uyogon mo yan. Tama? Naintindihan tabi? Naintindihan? Nasabutan? Pangultimo, dapat databigwa kita ki balance sa buhay. Balance, having a balance in life. Dapat tatabi, balansyado. Ano doon ang balance na ini? Personal life, there would always be a challenge in your life. However, if you deal with may dapat pala, in everything you do, it should be balanced. Ngaya, grabe kang trabaho, magtagapahingalo ka man. Di ba? Grabe kang kamunduan, gabi po ka manggipagi na maging maugma ka. Yan. Grabe kang kabisihan, take your time to relax. Take your time to relax. Di ba? Dapat ibabalansi mo ang buhay. Pirmi ka na sa nang pirmi ka sa nang pirmi kang garo naghihidali, ibalansihaman, pakarayaman databi yan. Sabi digdi, learning is a never-ending process. Oy, magayunon man ining sinabi ni 0882. Yan, nasa tuyang listener tabi, learning is a never-ending process. Kaya baga maski gurang ka na, sorry for the term. Kaya baga maski maedad ka na. Kaya nga magayunon baga na nga, aki ka pa. Nag-eskwela ka, may masteral ka lamang, may doktor, kung ano. Tangani na paggurang-gurang mo, kung maski day ka na, retired ka na, you will use that particular skills na magagamit sa buhay nin tao. Continuous learning, mga tugang, importante. Kita kaya pag mga bayan na nga ka, alabo na nga ako kaya. Lampas na nga ako dyan. Pero di man kimaraot na adalan mo ang mga bagay-bagay na yan. Ani ba, habo mag-adal, tapag tubod niya siya, the best na. Diba? Ani ba, mga tugang, habo na mag-adal, siya nang pinaka-the best. Tawad-dobod nga si mo. Totoo nga niya yan. Totoo ako nga yan. Tatao na nga niya ako kaan. Tabi, tataon na nga ako kaya na mga araw ka na bagay, natangin na magpapara, sabay-sabay pa nga ako si mo. Aram ko na nga yan. Yan ang ugali, mga tugang na iba. Dapat open kita sa learning sa buhay nin tao. Okay? Yan tabi ang mga samno sa pagkabuhay niya tungo niya. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, cirrhosis, mga helang pong darakan, sobrang pag-inom nin ala ko pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing mo mga tay, kay puan po na sabayan ng protection liver aid silimarin capsule. Ang liver aid silimarin capsule para sa salud asin protection kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid, antioxidant po na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa pag-oral daw na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay.
Epektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara. Mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang liver aid Silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay. Ang liver aid Silimarin capsule mabakal po sa mga pangenot na butika nationwide. Sabi ni Renen, dyan baga ngaya sa PDS, Can Civil Service 212 Form, Series of 2027, page number 3, sa number 7 da, Other Information. Ang nakasurat naman, Special Skills and Hobbies. Yan. Importante daw sa mga employers, ang kaya dapat dahil pag-escape or itago ang talents. Iyo baga, ako gustong ko madiscover ang talent ng kada tao. Ang iba, ako talaga wala akong ang talent. Anong talent ko do sa buhay? Ang talent ko, di ko aramang, pero ang talent ko mga tugang medyo sa ibang bagay eh. ang talent ang sports ko volleyball. Yan. Sa totoo lang ang sports ko volleyball. Kaya gusto ko magparahiling Alaysa Valdez. Yan, gustuhan ko yan. Huto si Vani Gandler. Gusto ko magparahilingon ito. So, totoo lang, volleyball po ang sakuyang kwan sports. Bowling. Talent ko na bowling. Yan. Talent. Sports ko yan. Bowling, king. Bowling, king. So, yan mga. So strike baga dyan na yan. Ano kaya? Okay? Kaya dapat na yan, pig. Kaya pag nagbugta, anong yan talent mo? Singing. Yes, the best a day. Ay, halat ko na. Nag-text si Dr. Salvosa. Good. Leptospirosis, the best. September 14, 21, cholestatis in children. 28, monkeypox. Wow! Kompleto na. Alam nga tayo, forward ko na kay Ate Shara ta. Pag-araw kayo na ibabasa kong mga information, ugmaon kan si Shara, ulukong kan si Shara na makon ngayon na, iwan ang egdang topic. Ugmaon sa kaan. Alam ko na hata. I-forward ko kay Shara ta. Nga nilamang na dahil si Shara. Lamang si Shara na kuha na relax na ang buhay. Okay. Sa ini po September 24. Ikaw na yan. Okay. Arat ko na hata. Baka mawara ko naman ini problema ta naman ini na. Ano ini? Arat ko na hata. Padara ko na ini kay Shara. Tangani na solve kita. Okay? Yan. Ayos. Salamat po Dr. Jolie Salvosa. Alright now. Okay, diyo na. Mga tugang, sa pagbabalik, ang mga mahiwagang tanog, ako di, manaw nakita kilo. Ang load, dahil nakita, anito talugod so igwang kategorya. Ang kategorya tangon yan, fiesta. Yan. Tataw na, magapuntabi ka mo sa satuyang numero, manalo tabi kita ki 100 pesos na load. Ang sa tuyang kategorya ngo niya na pag sa log tabi ng 15 segundos, itataon nindo ang mga 5 bagay na sa kuyang pigahagad. Ang kategorya tangon niyan tabi fiesta. Yan. Okay? Tapag babalik, okay na Nald o diretso ko na ini tabi Nald? Ma-commercial ka? Okay na? O sige. Okay? O sige, magapod tabi. Sa loob mga tugang 15 seconds, itataonin do sa kuya kung anong pigahagad ko. 15 seconds yan Yan 100 pesos yan. Tabi. Mga tugang okay na, magapo tabi sa 0928-777-5548. Pag nasimbag mo yan, automatic tabi, igwa ka ki 100 pesos na load. Okay na? Sige daw. Sige daw tabi mga kapingki.
Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago. Asin tanganing maugmang atay, kay pan po nasabayan ng protection Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin protection kang atay, ini po may silimarin hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. So lalo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag ka ini. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dahi, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Okay, ipapunta tabi sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Hello? Hello? Hello po? Hello? Ay, naputol. Piyesta, halimbawa nga ano ang usual na pigsasabay sa mga berdura nin pagkaon kon piyesta? Batag, sibuyas, kamote, balingoy. Anong balingoy nga pagpista? ano? Dali na. Galing nga mapagala. Hello? Hello po? Hello? Ay, nata ini. Alam ko na. Well, tamay nag-apo dahil. Nata ini, oh. Hello? Hello? Good afternoon. Hello? Hello? Nata ini. Pangyari sa mabaka. Aber daw, sige daw. Try again. Ito. Ay, hello? Ano? Yun. Arong mahula man sa nakamot. Anong, alam ba nga fiesta, basta tungkol sa fiesta ang pag-ururunan ta. Ngaya, magtao kilimang isira na luto, gibo sa karne, na pigluto pag fiesta. Ayan, lima ngaya. Embutido, litson, adobo, ngaya, pinakro. Pigan na pagpista. Okay, hello, good afternoon. Good afternoon po. Good afternoon, ma'am. Pangaran po, taga sain? Kaya ginabatan po. Pangaran po, first name lang. Tin. Ano po? Tin. Tin Red, daraga ka pa? At taken na. Taken. Okay. Ready ka na, Tin? Opo. Piyesta, ha? Opo. Tayo ba kung 5 pangaran, nin imahe na pig-attribute kay Mama Mary? Go. 5 pangalan na attribute Kay Mama Mary. Go. Peña Paransya. Perpetual health. Good. Bilis. Tapos, Sabi mo kaya, ano? Verdura. Handa ako na ka sa mga lista kang verdura. Ay, pangyari mo. Siyempre, sampul ito. Kunatunta ka dyan. Tama ito. Mama Mary, Peña Francia, Our Lady of, Immaculate, Heart of Mary, Our Lady of the Gate, Our Lady of Salvation. Yeah. Okay, bye-bye. Thank you. Sige po. Ang hinanaan niya palang sulistahan kan mga berdura. The best man ito na kwenta. Mga putahe handa sa piyesta. Hello? Hello po. Good afternoon. Good afternoon. Apo. Taga saan, ma'am? Ginabatan po. First name? Agnes. Agnes. Ready ka na, madam? Iyo po. Okay.
5 pagkaon na pighanda sa piyesta na gibo sa noodles. Go. Pansit. Pansit. Bihon. Bihon. Tanghon. Oh. Spaghetti. Aha. Lami. Ano? Ano? Lumi. Lumi. Lato suntakan. Lumi, pigan na sa pista. Hello? Hello? Ay, sandali. Ay, sorry. Madali lang. Ay, pangyari. Uy, Jerome. Naka-experience ka na rin kay piyesta na anhanda lumi? Lat ko na panso sa kuya na. Lat ko na po diskutiron ko itong caller ta. Gero daw kan simbag ka ito. Lat ko na ta. So nalubat, madali lang tayo charge ko lang ha. Ika sa Shara. Kam piyesta sa Puro, naghanda ka mo kilumi. Aber daw paliwanagin ako nindo ko. Oh, kikipistakan si anda mo lumi. Ang lumi, ano mo dyan sa park? O, tama siya. Sutanghon. Ano ito? Sutanghon. Pansit. Spaghetti. Ano sabi niya pang saro? Pansit, sutanghon, spaghetti. Bihon. Pero nuda ko. So gari questionable so kuan. Gari questionable so ano ini? Gari questionable so. Lat ko na manay sandali lang ata. Peg charge ko sa cellphone ko. Gari. Uli si Edwin, pakipistaw nini. May Edwin, pag may pista, may lumi. Dahil kumbinsido si Edwin. Hindi na maluyan ang pagnangugay ni. Di ba? Ronald, sadap na pag nagipista. May nakailing kang luming handa. Alat ko na. Ay, madam. Alat ko na. Apo di ako tabi. Kumbinsiradap ako tabi. Pakiorasyonan mo tabi ang mga tawong haraloy magbayad ki utang. O totoo na. Alam ko na. Totoo. Paukod po, carrots, linsa, unod ki gabi, batag, patatas. So, berdo right. Alright. O sige na. So, kuha natin. So, color tang girl. O, pwede ka na po magapod. Kumbinsira ba ako? At kumbinsiron mo ako. Alam ko na. Hi na ito. Wala lang ha. Hello? Hello? Hello po. Ikaw po sa nagapod ka sa bago? Hello? Hello. Ikaw po sa nagapod ka sa bago, madam? Hello? Ayun po na po. Ikaw po sa nagapod ka sa bago? Hello? Hello po? Ayun lang po ako. Ngayon lang. Tatawag ka na po magapod ha? Tatawag ka po. Umapod ka po, tatawag. Tapusin ko lang ini. Okay. Tatawag ka magapod na. Alright. Hay na sa taga-ginubatan, aso itong sunagapod na babae na suminimbag kilumi. Uy! At kumbinsiron ma kung ang piyesta, pighanda lumi. Tangarang mo kang lumi. Garo yun eh. Hello? Ano po? Ikaw sunagapod kang lumi? Iyo po, pang minsan po pang merienda. Kumbensira ba ako ng piyesta may lumi? Sige daw. Iyo po, may sabaw. Pagpaan po, para ganahan Kumbensida. Yan. Ang kumbensida ko sa bihon, sa tanghon, spaghetti. Pansit. Pero ang lumi, gari malayo na naman na makipista ka lumi. Iyo po, naganda ako. Naganda ka? Ulukon ka, sir. Bisan makaon ka lumi nga na mainiton yan? Dahil pag malipot po baga, halimbawa, kaurano, na pista, pwede yan. Garo akong padumanan sa imo. Akong padumanan sa imo. Loadan mo na ako, sir. Sige na nga ni. Sus ko. Pero dahil kong kumbinsido ka itong lumi. Alam ko na, i-text mo ako ta. I-forward ko yung Shara sa number mo, ha? Ayun po. Iyo. 100. Pero halat talato mo. Tapos yung Shara, mauli ni. Taon-taon iyo. Ay, may iga pa kita dyan, Shara. Wala na. Iga pa. Ay, sige po. Wala. Iga pa. Pera pa. Sarot. Wala. Ayun na. Halat talaton mo sa load, ha? Ayun po. Bata, tino sa kuya kang Rabax. Ni ma'am. Nay, para ulukan mo ako. Ang ulukon mo, gari. Nasa isip mo. Gari ang... First time kong mag-upload dyan sa Alat mo na.
Ang ulokon mo, garon dating, nalansi mo ako. Dahil man. Kaluming iyan. Hindi ka man malalansi. Garabig parang ngarak-ngakan mo ako ta. Nalansi ko ngaya si Henry M. kang lumi. Dahil man, sir. Kunutunta ka, pagkaray dyan. Okay, sige. Salamat. Sige po. I-text mo sa Thank number you mo, po. Graray, ha? I-text mo sa number mo, ha? Apo. Okay, bye-bye. Thank you. Okay, bye-bye. 100,000, 100 pesos. Pero hanggang talaga ngunyan na, de ko talaga makumbinsi na ang pistahan may lumi. Ego, sa restaurant gayon. alas 4 na. Tama na. Hello? Hello, sir. Ako makumbinsi sa imo na ta. Sige daw. Parang lomi. Sige daw. Kasi syempre, halimbawa, kung iyo man sa nabagang kaya kang budget, Okay. Siyempre nga kung di man sa nasunabakal, extender baga tamay sabaw. Oho. Tapos sabihin mo, nataman nga yata, may niton baga, May nito. nato tamay sabaw. Oh. Pampauli yan, pampaubat yan sa mga guro yung napaghapon. Ano? Okay. Sige na nga ni, padaog na. At least ako na-justify ko, sir, nata. Iyo, kumbinsido ako sa mga buyong mananggad kay pang kimainit. Baga. Okay. Yun na. Kumbinsido na ako. Okay. Salamat. Okay. Pangyayari sa Maabaka. Ay, bakit? Ay, naiko po. Madali lang. Tanalobat. Yaw na sabi sa number. Sabi ni Ate Marcia, day tabi ang lumi, pighanda sa pista. Nasaroan ka ngayon kan lumi. Hello? Pighanda ang bibi sa parabuyong. Pighanda ang lumi sa parabuyong. Iyo. Gusto sabihin, pag may pista, may lumi man talaga. Ay, pagparain ng magao. Kami ka ito pare, kitang mga reporters pa kami, pagbuyong kami, nang irinom nga kami. Diyan sa park, doang hanap mi pare, kung bako guto, lumi. Ito magao. Oo. Ako magao, parain naman. Ara mo kayo sa panahon kang Golden Dragon. Iyo, yan, tama ka nang gad, tama ka. Yung magao. Iyo, kung bako lumi, guto. Yan. Oh. Ano nga sir? Sa Golden Dragon. Apotong ka, ano nga sir? May bunay o dai? Siyempre, ang tigso may bunay. Oh, dahil na ngayon, ma'am, tagwan na ako. Okay. Bye-bye. Minaulo ka. Minahiyom-hiyom ang babae ka naman sa park. Sir, ano po ang lumi mo? May bunay o dai? Ay, kuha na po, madam. Dahil na po. Tagwan. Bataon, may topic pagit alas 4 no garing. O saga naman, magayon nung suling te pinadala sa kuya ni kuha ni madam. Alat ko na, Shara Liron. Yan. Hindi si Shara ta. Hindi Shara. Padabaon ko ini. Ako na, yan. Iludan mo be? Tao ka na kita. Trabaho siya sa lumi. Dalion niya. Diyan naman kanalingawan niya. Antig, mama. Pakailan tigma, ano mga tirada mo? Awinda, tatalo tumog mo na kung ngunyan na hapon. Gani magkakakwarta ako ngunyan. Gani magkakakwarta ako ngunyan. Maog mo na kung ngunyan na hapon. Igwa po, Sir Lome, nung pisa sa ginobata, nabintahan sa Lome. Okay. Dito, babakal ito. Pako man sa piyesta. Diba? Igwa talaga ki arog ka yan na lumi. Yun na. Oy, sa lumi. Ludan mo ng tabi ito. Sige naman ng paliman-liman mo. Pag uli ni Shara, yun tabi subayad. Nadagitan niya sa gurang. Okay, alat ngo na ha. Okay, yan. Good afternoon, Hen. Sabi niya. Makaugmahon ka daw pagdangugon, gero dahil lamang ikang problema sa buhay. Ay, ang totoo, grabe ang problema ko sa buhay. Di dara-dara ko lang sa ulok-ulok. Sa Domingo, pagkaaga naman, ano namang gibunta kaya ni malabana naman. Garebo kung magdomingo pati. Dai mo pag-iri. Ay, sus, kumanhaling muna. Okay. Ay, grabe ng text mo, boss.
Sarong aldaw, naghuron ang lolo tapos apo. Lolo. Latasunta ka dyan. Ikatabi, Francis Jem Nunez, latasunta ka kag istorya mo na. Ang istorya mo, puro kapilyon sa buhay, Pumagkaray ka dyan. Di ba na? Bata na ko pwedeng basahon sa ere. Next topic. How to avoid, alam ko na, next topic nga, alas 4 na. How to avoid emotional affair. Aha! Ang pag-istorya ang tatabi sa Lunes, anong pig-apod na emotional affair? Yan. Ang gusto ko kaya, appear tayo. So, makit ang baywang ko. Ano ito? Sex bomb. Spaghetting pababa. Ay, alas 4. Sige, kakanta mo. Alas 4 na ngayon, boy. Umuli ka na. O sige. Masunod na tabi, mga tugang, ang programa ni Edwin Peralta tabi, hatod sa indo ni Congressman Joey Salceda. Salamat po. Goodbye. Mabuhay. Mga accomplishment report tabi ni Kong Joey Salceda sa 2D sa GB. Ang programang yan, hatod po sa indo ni Kong Joey, kan Segundo Distrito, Canalbay. Angat ang lahat.